ngixolise ngoba ungabuye wandi phume khohlo awahamba ngamaxesha ebendicinga nebendilindele uba awahamba ngawo kodwa ke sizakwenza konke kufuneka sikwenzile. Mandibulele umonde eniye nabanawo ingawuthi anganisikelele. By way of icebreaker, cela sifulathela couples sifulathela isitulo njengoba sihleli masiflethelane isitulo mhlawumbe ujone ngapho mnethana jone ngapho ifoni yakho ibe sesandleni. Because I'm also ready. Alright, by way of icebreaker, you are going to answer a question enzakukubuza yona. But uphendulele wena, uphendulele ispouse. Get the instruction. I'm going to ask questions. When you respond, you are not responding for yourself. You are responding for your spouse. Oh, but what would your spouse do? Umzekelo, what is your spouse's go-to fast food order? Awuphenduleli wena, uphenduleli spouse. Uchaza uba ibizawuba yintoni spouse i-go-to fast food order. Alright? Zonke i-questions nizazibuza. Sibambile mos ilantukane ifoni yakho isesandleni ngoba uphendule efowunini. Uyatayipa efowunini yakho. Uba uphethanga ifoni uzakwenza mental note ngoba siyafuna ukuva uba uphendule wathini. Ifoni yakho isesandleni uvule ku-notepad where uba ine-pen ifoni yakho uzobhala nge-pen uba uyatayipa. Are we ready? Yes. Alright, question number 1. What is your spouse's go-to fast food order? Bal. What is your spouse's go-to fast food order? Number 2. What annoys your spouse the most? Be careful. Keep it playful. We are playing here. Keep it playful. What annoys your spouse the most? What annoys your spouse the most? Be careful. Keep it playful. Number 3. What is your spouse's dream vacation destination? What is your spouse's dream vacation destination? Bal, uphendule spouse, uphendule note yakho i-vacation destination. Yes, spouse. Who takes longer to get ready? Yes. Who takes longer to get ready? Pendul. What is your spouse's hidden talent or something they think is a talent? What is your spouse's hidden talent or something they think is a talent? The last question. The last question. What is your spouse's favorite worship song or hymn? Pick seats and join the exercise, please. The last question. What is your spouse's favorite song or hymn?
favorite worship song or hymn? All right. Because we are now going to exchange score sheets. You are and then you mark seven deski. All right. Are we ready to exchange? Yes. Shinjishelane ngefoni ke ngokujonga impendulo zomnye. And then Magisha. 1 point per question. Magisha. Mark this question. 1 point per question. No, Susheri Shanai. Mark, just mark, Maguba. Says it was Kumene right. Then you total up. Please mark. How many did your spouse get right? How many did your spouse get wrong? Next exercise. Where's the banana shake? Banana shake. Then you answer for her and she answers for you. Alright? Number one. Question number one. Please, I know you are lovers. Please don't discuss the questions. Are we together? Yes, keep it not fair. I'm a diver. Kill it not bad. Are we ready? Are we ready? I'm going to ask you a question. You do not answer for yourself, you answer for your spouse. You do not answer for yourself, you answer for your spouse. First question. What is your spouse's go-to fast food? What is your spouse's go-to fast food order? I'm going to fast food. We are busy so. Fast food go-to order. Number two. What annoys your spouse the most? Be careful. Keep it playful. We are playing here. What annoys your spouse the most? Keep it playful. Number three. What is your spouse's dream vacation destination? What is your spouse's dream vacation destination? Number four. Who takes longer to get ready? 65. Who takes longer to get ready? Second last. What is your spouse's hidden talent? Or something they think is a talent? What is your spouse's hidden talent? Or something they think is a talent? The last question. What is your spouse's favorite worship song or hymn? What is your spouse's favorite worship song or hymn? Now people, the exchange in the phone and then you mark. Ufumene ngapesi right, ufumana ngapesi wrong. Alright, who just asked me, who would like to share the score first? Just the score. 6 out of
6 out of 7. I am four. All right. See what number? 4. 4 out of 6 questions. So total 6 out of 6. 4 out of 6. Yes. All right. To cherish. Total. Jesus. So we're now Asikakhuphisani umfundisi, asikakhuphisani. Asikakhuphisani.5. Jesus! What's that mean? Mama? 6. Jesus! All right. 4. What's that mean? 3. All right. 6. Go! All right. Chikani choma pami. Please, the goal is not to be perfect. The goal as your perfection, it is attention. The goal is attention, not to be perfect. Strong marriages are built not on knowing everything, right? But they are built on continually learning each other. So, this was a challenge. Would be attentive. Pay attention. Ispouses are SARS. Imagine ngokuphanithi ni celebrate anniversary noba yesingapi. uMC anidlalisele lo mdlalo. Uyabona zonke friends zilapha. Na families zilapha kude abasani aba. All right. So pay attention and but you will never say ubani ndiyamazi. You will never. Abantu abahleli together for 50 years, they keep discovering new things after 50 years of marriage. After 50 years of marriage. Lonu nyaka ngowe 29 tichatini. Ngowe 29 lonu nyaka tichatini. But we're still learning. I can't say almost ndiyamazi. Umlibele nomlibala namhlanje. Andimlibalanga. Usamsebenzini. Iwariyamila. But ke umsebenzi nalo wamawa. Yes. Yeah, by the way, into lokuthi i-apology yakhe. Oh. She would have loved to be here. Yeah. Tixoxola ke makasikele. Nazi sinebele ngifuna ukuthi so pay attention. Know your spouse. It's very, very important. It goes a long way. Umzekelo izinto ezifana nezi zi-increase i-intimacy. Zi-increase i-fellowship. So, please, pay attention. Let's go quickly. So,
I have decided ukuthi lo mcimbi ndiwahlule kathathu ne. Ndiwahlule kathathu ukwenza into yokuba sizokwazi ukuattenda ezi zinto besizifunda. So there are 5 habits of deeply happy couples. 5 habits. I'm sorry if one is a little bit small, but I'm the one. Number 1, the habit of deeply happy couples. They choose love daily. It's a choice. Are you accident? Might not be accident. Choose. You choose love daily. Love is not just a feeling. It is a decision. Happy couples wake up each day and choose to prioritize each other above everything else. It's a conscious decision oyenza every morning. Uvuka yintoni enzayenza ulava namhlanje. Ndifuna ukumbonisa ngantoni namhlanje kumntana. Awubuzibuza ndibonisa ngantoni. Mna ndizambonisa ngantoni ulava uba ndiyamthanda. You choose to love each other daily above everything else. Daily. Number 2, they communicate with kindness. Communicate with kindness. That means, sokapukile, force yourself not to use cutting words. Sokapukile. You choose kindness. Sokapukile. Uba uyakhona zibuza uba le nto efuna uyithetha kumyeni kunkosikazi ubibiza ubhekiswa kumibiza ulendisha njani usibuza ukathethi uzayiqonda ba hayi bengasulendisha right then uyichintshe uzoyithetha ngendlela ezalendisha right. Are we together? Yes. It is not just what you say but how you say it. Just like awukwazi ukuyathanda. You can't. If you are apologizing, uxolo okay. Amazwi athi uxolo, but the tone and the gesture azithi uxolo. Am I making sense? So it is how you say it. Naxa usala ke xa bekolulwe isandla. Aniqapheli ke le. Breaks man indlela osisusa ngayo sasandla. Xa ukhwepha ekamereni. Yo. I'm not saying all I am saying indlela yokwazi matters. Indlela yokuthi hayi matters. Susithatha santu sijule pha. Iba nendlela yokuba noko namhlanje ngathi akuzulu. Be kind, all right? All right. The tone of marriage is set in the small daily conversations, not only the big arguments. Fana xa beni driver niye endaweni abhudi indlela utata usithi wena singena apha athi ayayiyo le alanto ayibone sekukwazi ukosikazi uyadrive sukuthi nkosikazi kanti uqaleshi yabona ngoku no, that's not how it works. That's not how it works. Be graceful. Myeke ahambe abuza ubuye wena buyele atiyondif mina nathi ngoba noma yile ubumbonisa thula sokuthi yile bendibonisa yona nje thula myeke uyifumene utata kwanje siyabona. Yes. Number 3, they pray together. Happy couples do what? Pray together. They pray together. Couples who kneel together stand stronger. You kneel together, you stand stronger. Ngoba ubanyani beniqinisekile ngoba benithanda if you were sincere. Soze nivuke emadolweni nisaqhumbelene. Ngabantu ababeniprethend beningathandazi. Uba nithandaza genuinely soze nivuke nisaqaphi nisahalwa nisaqumbele never. Ngabe beningathethi nothini. Ngoba before kuthandaza ukuthi sithandaza.
Ngoba usesemsindweni but uyaqonda ngexesha lokuthandaza. But if you pray genuinely, nivuka amadolweni stronger, loving each other. Imkile nasenibamba kodwa ibe trivial kodwa lento besiyilwela. Ngenxa yomthando. Shared prayer creates a spiritual intimacy that no conflict can easily break. Shared prayer, they protect their we. It's no longer I. Couples protect their we. They guard their marriage from trust, busyness. Hey, ubu busy. Mama, tata. Umlingani, nobu busy, nobu phansi kwemoto. Noma uyacleana noma yando ubumlingani just once in blue moon xa fika kuphazamise efuna niyodlala kakuyeka izobaleka inkunkumo kakuyeka izobaleka imoto yeka hamba ngodlala once in a blue moon ungathi ndiyacleana ngiyabona manje ndiyacleana akhawuntiyeke no once in a blue moon khawuvuma kuphazamisa uzophazamisa abantu engaso inconvenience wena kakuvuma uphazanyiswe manje ezobaleka inkunkumo uyeke inkunkumo nihambe niyodlala ungene estadium udlala ibhola nophinda nibuye iqhubekeke inkunkumo la iqhubeke. I'm telling you, it goes a long way. All right? Izazibutha lenkunkuma. And actively invest in the relationship through time and attention. Akukho nto ingakumbi ukuthi abantu abangotata ibaluleke ngokungathi. Xa umama ekwazi ukuprioritize what she knows ukuthi kutata ekhaya is paramount. Ndikuxelela ungaxokisi loo ndoda leyo worships the ground you walk on. Angangatsho, but a compliment. Yilento yenza into kokuba noba uyafunda noba usemsebenzini, he is always performing well because ekhaya uya-afenywa. Being affirmed at home. Indoda engafenywayo ekhaya uyibona ngozoba sesibhongobhiyana apha enkonzweni. Bona yonke into ufuna ngoba ekhaya akanachance. Thula ngoba yona indawo ufuneka avelwe. Ulwa nalani phandle. So it is important that we do that. They forgive quickly. This is where the rubber meets the road. Komanda kunzima ucela uxolo. Akakwazi ukuthi uxolo. Tata, sucela uxolo ngezipho. Because uxolo olucele ngesipho before kube kuxolelweni. Every time mama esibone sasipho simkhumbuza la nto awuyenzile. Noma ungathenga imoto. Every time eyoyiqhuba imkhumbuza la nto awuyenzile. Ngoba uyithenge before kuxolelwana. Ndithi uba siyithe kodwa qala niyithethe niyilungise xolelwana. Then ke ungayithenga imoto. Ungayithenga i-dining room suite, ungayithenga i-bedroom suite, it's fine. But makuqale ku-addresswe le nto kuthiweni kuxolelwana. Mama, sucela uxolo ngokuthi xa kuyolalwa ubuqhelweni ulala ngewanzi uyolala ngesuthi yesele. Ngongathi uthi uzabona kuba uzawuqhubekeka uqumbile. Uqhela ulala ngewanzi wena. Namhlanje ngoba umoshile uzolala ngesuthi yesele. Akabathula uthi xwaka, uthula uxwaka. Uthi uyazibonela. Uba uyaqhubeka uyaqombana okanye uyaxola quickly. That is not right. Macela uxolo zithobe ucele uxolo. Niyithethe niyilungise. Ayike ngoku ngayinxibisa uDSL.
Sisama kunye mos. Yes, please. That's very, very important. Very, very important. All right, quickly, let's go. Emhlabeni ngekoma ngisho wakulinga. Ukulwa ke hayi physical kuba kungabona ngasolini. So you must fight fair. The art of conflict without casualties is very important in emhlabeni. Art of conflict without casualties. Now, in partners that destroy, this is the left. In partners that heal, this is the right. In partners that destroy, no matter full of contempt. I tell you what you get wrong, I roll a man. I believe 2K all of a sudden. Roll a man. Mockery. Name calling. When I was so long away. You are destroying. You are destroying. Full of contempt. Don't mock your spouse. Don't mock your spouse. Say a joker. Umlingane wako phakathi kwezinye. Noba ihleke isijo yihleke wena. Wena yihleke because bazathi xa bemqhula bathi ayihlekanga nangumlingane. Wena yithini le joke? Hleke. Sele wrong umlingane somlungisa phambi kwabantu. Protect his or her dignity. Uyafunda unkosikazi uyafunda umlingane abiza igama wrong ulikhwaze bahlela abantu. No. Ubizele li right. Abanye abantu bangakanga bamve noba ulibhudi. Sebeli notice ngoba wena uyamlungisa. Number 2, stonewalling. How do you stonewall? You shut down. Silent treatment. Tula session. Itula session ayakhi. Iyachitha. Ngoba ngela xesha usathule aninzi abanye abathethayo. Le nkosikazi zininzi ibharathoni neebases ezithethayo ezivayo. Wena usayivalele le first tenor yakho. Lo myeni ininzi soprano necontralto ezithethayo azivayo. Njengoba le yakho usayivalele. Awakhi uyachitha nge-treatment yokuba zabetha ngethula session. Defensiveness. Uhleli nje you are always counter-attacking. Awumameli noba umlingane uthini. So ready ukuhlasela. It's wrong. It's already to defend. Akakalwi usabuza. Ngoba kutheni? Futhi suggest that. Awakhi uyachitha by bringing up the past to win the present. Don't do that. Uyabona ngoku sekoneni kodwa yo. Uze ndiphume apha manje sesimoko sakhe sakudala. Wandilani so hamba uyoloba izinto esele zilahlwe kulwandle lokulibala. Usifisha wena uze nazo in the present. Don't do that. It's wrong, okay? But now, if partners says healing shy, they speak about feelings, not accusations. So selumntu ekuphazamisile. Akusuma accuse. Teta about how that which has happened made you feel. Teta feelings zakho. Damcimbi boshiwa kwekawusi nencwadi apho bekufundelwa khona. Suthetha ngalanto. Mxelele how it makes you feel. Uzawubona next time ikawusi azixhola ngokwakhe. Ubuzilibele. Xa uphinda umchazela uba ikwenza uzive kanjani uzahamba oshala engakhanga xoxa. But the moment ungenzi loo nto leyo izahlala pha. Uzawuphinda uzithatha ushwabule. So, speak
Speak about your feelings, not accusations. Express the feeling. This makes me feel ungathi uyandidelela le nto uqhubo yenza makes me feel ndidelelekile. You communicate a straight message, but ilendisha bhetele xa usithi le nto indenza ndizive ndidelelekile. Awuthi uyandidelela. Ukhona mahluko? Very, very important. Very, very important. So good. Ibalekile le ndibamba. Awundithandi wena. Ndiyakubona uthanda nje umzimba wami. Ithi omhlobo wenza ngalo makes me feel like you don't love me. You just love my body. We communicate laa nto, but ngendlela positive. What that? Catch this. Vala ndlebe bomama. Vala ndlebe. Utata ucommunicator ngokona ngoko into ayicingayo. Umama ucommunicator ngokona ngoko off the cuff indlela evangayo. But let me explain. Yabona xa umama ekhaya esithi hamba mka andikufuni ndiyakucapukela ungaphindi kuyo zakho. Hey suhamba. Akatsho. That is not what she thinks. Indlela evangayo ngalamzuzu. Uhamba kwakho ufile wena. I'm telling you, kufana noba nenzeni uthi ukhumbule kanene chance so practice. Kwathi ngathi uthi ngokujonga. Zabuya ndiyenze la nto sa practicing. Athi okay hamba. Akathi hamba tata. Akatsho. So missing ngqondo. Missing ngqondo. Wena mama utata xa ethi xa ethethe ephazamisekile. And this is stupid. Akathi usisi stupid. Uthi noma ngexesha le nto ogqiba ukuyenza makes you look like stupid. Utsho because umuntu ongakutshela le nto ayicingayo. Manikwenzela omnye umzekelo. Kwi-counseling, as we do counseling, ndibuze kutata, how do you feel? Uzandixelela what he thinks, not feel. Akululanga kuthi confront the feeling. We always share what we think. True or false? True. But my feelings and emotions by in touch with you. So I am trying to say, as the elaborator on that point, be careful how you speak and how you interpret what has been encoded. Don't misinterpret. Ubuchilo nje wathi mandihambe khangatsho. Amagama achilo kanye words said that, but the body language, facial expression, everything else, it don't go. They listen to understand, not to respond. Kubona xa abantu bethetha, bona ngoba akakaqhibi nothetha sewuphendula. You are not listening to understand the spouse, you are listening to respond. Akakaqhibi sowuyazi uba uyapha, so sofuna umnqanda angayofika pha sowuphendula. When nithetha nilungs, listen to understand, not to respond. Repent quickly. Say I am sorry first. Nokokuba uthi ayindimo beqalile uyaqala ulihasha. Uyaqala uyinkomo. Noba uthi ayinguwe beqalile conflict. It takes two to conflict. Uba nine conflict nobabini ni contributile i-degrees zingahlukana kodwa nobabini ni contributile kulo conflict. When a couple is fighting, there is no one kubo who is 100% innocent. Akekho.
Because noma you take it wrong, how you respond will determine uba nizaba ne-conflict okanye anizuba nayo. How you respond. Making sense? So cela uxolo noma uyazazi ukuba ayikuwe cela and ube genuine ekuthanda nje lo mlingane wakho uzayiqonda oba kodwa ayiyo le ehle nayo ubone sesithi hayi love bona nje ndiye ndashiywa ngumsindo niyithethe niyilungise uba ubuye wakhwela high horse nawe beningazukwazi uyilungisa xa umnyenyuka yehla sanunyuka noba bena kuzuba right. Pray before or after every hard conversation. Pray. I-conversations ezininzi you know xa izakwenza kwa yabona ke le ayizuba lo. Pray before it. Okanye ke khani nithanda besathandaza emva koba nibe nayo pray. Ingcibe intanda nilunge kuwa kuzaba right anisenza. Am I still with you? Yes. Okanye I am losing you. Let's look at the 3 dimensions of marital intimacy. Among stages so that Sizokalis then we interact before it shall be let's talk about spiritual intimacy from the acronym SEP. Right? As spiritual intimacy, couples who pray together, study scripture together, and serve together build a bond that goes beyond the emotional. Ile nokubalekile uba enkonzweni yibani committed nobabini ngoba when you are not serving together xa omnye ephuma Sunday siya ku Pathfinder uhlelwe napha endlini uzawabuya kube nentwethe akana xesha lam ke lo always busy kumsebenzi phakathi evekini ngesabatha sesabatheni akana xesha lam nina ngecawa kanti uba nawe ubu involved ubungaziba nayo la feeling serve together ilento kum nomfundisi sikhuthazwa i-conferences zethu ngento ekuthiwa yi-team ministry khuthazwa no-team ministry siyayikhuthaza ke nalapha kubantu abasebenzayo. It goes beyond emotional. This is the deepest form of closeness, soul meeting soul before God. Lower anything you see. Very, very important. A verse that speaks to that, Matthew 18 verse 20, where 2 or 3 gather in my name, I am there. Lando I pedalanga only to worship. Nakati tuni babini serving. He is part of you in yourself. That is why it will go beyond emotional. Because Lord that brought you together, as you serve together. Uqhubekeka nokunisiment. Uqhubekeka noba yi-foundation on which umtshato wenu is built. Uqhubekeka noba yi-super glue. That will keep you together. Because you are serving together. That is very, very important. Serve together. Emotional intimacy. Being truly known. And truly known. Your fears, your spouse must know. Your dreams, your wounds, your spouse must know. And still being chosen. Uyayazi uba lo mntu wazi ubuze bakho. Wazi your dreams, your vulnerabilities. Yes, it's long. Vulnerabilities, your fears, your wounds. But still the person accepts you. Mhlawumbe wawutshile. Usemncinci. Kunesibhaxo esilapho okanye sitshise ibele. Ayonto sowuphakathi kwamanye amanenekazi oyivezayo leyo. But this man knows that wound. And he still accepts you with that wound. Huh? Yes. Ibele lisusiwe yi-cancer. Ufakelwe eliya lilungisiwe. But this person accepts you with that wound. Amen. Nothing beats that. Ungutata, there is a scar
osifihla namanye amadoda wasazi nangoke wawusesuthwini wasoloko wena uzithe ngubo yakho ngoba kukho le nto ufuna abanye abantu bangayithini. But this woman accepts you njalo. She accepts you with your wounds, your everything. Nothing beats that. And still being chosen. We have cared. Emotional intimacy is built through consistent vulnerability and consistent safety. Share more, hide less. But be careful before you figure out not to say. That is why premarital counseling ibalulekile. Sisiyakucoach into kokuba into eziserious usidisclose nini xa sekutheni xa nikweyiphi level ye communication. Ngoba ubukhawuleza wa disclose ngamothi usathi Are we together? Share more, hide less. It is very emotional closeness, emotional intimacy. This is why it is not enough, Dada, Mama, when you have an opposite sex friend that you are emotionally touched to or attached to more than umlingane wakho. That is emotional adultery. So good, another ndiyenzayo nje I say it's just a friend. Siyakonecta emotional, and yet umlingane wakho you are pulling away. That is emotional adultery, and it's serious. That is why we beg about emotional intimacy. Don't commit emotional adultery. You share with an opposite sex friend isn't that you can't share with your wife or your husband. Ngobuti emotionally close more than your spouse. Be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another. Physical intimacy. God designed physical closeness as a gift with marriage, within marriage. Not just for procreation. As long as September. Because we are a long relationship. Abu August. Kabe ngo December, uyabuya hamba December. Hayi ke kube mnandi kubungiselelwane naqiyana. Bantwana ke bafika pha August, September. Pha udlalelwa pha nge-ages ngokuvela kwabo. Aba bantu i-physical intimacy kubo ayina celebration phakathi. Ayina recreation. Ayina kubo, it's just for procreation. Hey, there's always a first time. Kodwa ngonqini otata kule. Nqini omama la. There's always a first time for everything. If you are socialized by a parent who regards physical intimacy as into your procreation, and that's it, your marriage is going to suffer. Because when God gave us that, He did not give it to us only for procreation. When we celebrate, when we are happy, physical intimacy is a natural. When you comfort each other, kandoba, ndong mama, ndong tata, mazi umlingane wakhe intokoba xa ekhathazekile okanye kukho into emfrustratayo, uthwani ukuze abe right. You must know that. So that xa kwenzekile kwakho loo nto noba imphazamise ebesemkonzweni kwi-church bonayo intoni uyambona ukuba no akukho right, mkhuphe kulaa mood ngalaa nto uyazi into yokokuba noba sekuthiwa le iyamkhupha. Mkhuphe ngalaa uyazi noba sekuthiwa soze angaphumi ngale umkhupha abuya azoba right, kuzoba right endlini. Kuzoba right endlini. Are we together? When we connect, that is why kukho into ekuthiwa xa sesenza counseling, it's make up sex.
idlango zegqithe ezinye kwegcwala endlini idlango zegqabona makeup idlango zegqithe ezinye ngoba isementa irepairisha umonakalo obuwenziwe iconflict irepairisha umonakalo obuwenziwe iconflict isementa the peace the love the closeness isilisha guard it sudlalisa udlalele pha didla ngothi ke xa sesihleli kulomcimbi ndithi uPaulos uclear sukubandeza lo mzimba ayingowakho ngowakhe very clear sukubandeza ayingowakho ngowakhe so this is why naxa ke ngokuhamba uyokrexeza zazi uba uhambi wedwa uhamba nalo mzimba walomntu ngoba wakhe ngowakho lo wakho ayingowakho ngowakhe ngoku uhamba uyokrexeza ngomzimba kabantu kaloku that is why idemesha into yomkrexeza idemesha because uhamba uyoqokelela evil spirits le usozizisapha kwi-marital bed yenu ngoba kaloku you connect with nomuntu olala naye you connect emotionally and spiritually you connect so uhamba uconnect imuntu uqokela yonke imimoya wrong xa ufika apha kwakho kuyonakala uzibuza uba kwenzeke ntoni kanti nguwe lo wonakalisa apha kwakho ngala mimoya uhamba uyiqokelela enjoy it. Hallelujah. You don't just guard it, enjoy it. Enjoy it. Makube khoma xesha abantwana baye kumakhulu. Abambe baye kumakhulu. Noma impela veki si. Ungakuthi mama tata no. Lo anda usola kanachika mina. Ngoba uzakuthi kutheni chitile jaba mama. Ichikala ndoni hapa. No, wakabangabiko. So hauna stress sochita. Never. Yeah, enjoy it. God gave you to enjoy. Uthetha nifuna ukonwabisana nansi eyona recreation. Get on a stadium nidlala ibhola. Enjoy it. Never. I'm not saying don't. Never neglect it. Never. Geltasha usalibele ithula session neglect. Uyaenthayiswa pha ngaphandle. Noba ngumama noba ngutata. Uyaenthayiswa pha ngaphandle. Uvule ikhoba ke ngoku wena. That is why Paul said, noba sewuthi uyafasta vumelanani. Ungahlala unaphakade kwi-fasting. Phuma kwi-fasting. Sisahamba kunye. Go. Happy homes. Happy homes. What the Christ-centered home looks like. A home of prayer is important. Morning and evening prayer anchors the home. When children see their parents pray together, they learn that God is not a Sunday guest. God is not Sunday. When I was doing my research, in our case, it's not a Sabbath guest, but a daily presence. Are we together? A home of honor. Spouses who honor each other in front of their children set the standard for how those children will treat their own spouses one day.
model what you want to multiply. Mama, how you treat your husband, who will either be husbands to other people or wives to other people. Dad, how you treat your wife, ufuna ube ngumyeni onjani kumntana omuntu ngomso bayintombi ufuna ube ngumuntu onjani. This one is serious because umntana oyintombazana normal gravitate kumuntu one features zikayise or personality kayise umntana oyintombazana. Ongumfana ugravitatela kumuntu omkhumbuza umamakhe one features ne personality kanina. Now also ululo lo lazawutsalelekela kulo. So be careful ke ngokuba ufuna tsalelekele kumuntu onjani. Ubungumuntu ongumama urong. Unyana wakho uzatsalelekela kumuntu ofana nawe futhi afike lo muntu ofana nawe unyana wakho engamthandi hure. Because when we uyazazi uzambona seza kumintroduce uthi hayi mntana abumntana bethu liphondwe ngoba lo muntu umbuza unina ubuyibona and nyana afike efana nawe njengoba wena owakho umazala bekuqhubela wena naye afika athi kuyoqhubela uba ngathi athi andinowe kumyeni nami lo kumntana athi kumyeni wami uba kuqhubele yena and ufuzo ledlu legqithisa liyodlulela. Are we together? Unyana kutsalelekele kulo muntu ufana na wena tata ufuna intombi yakho itsalekele kumuntu ofana nabani. Intombi yakho mosatsalekela kumuntu onefeatures zikatata. So uba ungumuntu ophethe wrong unina iyazenzekela la nto what you psychology it what you are afraid of you create. It's just psychology. So lo mntana subconsciously uzawutsalekela kumuntu ofana nawe. Uzayi-enjoy xa ubukela le ntwana imbetha umntana. Uzayi-enjoy xa ubukela le ntwana imxhapha. Umntana wakho emotional abused, financial abused, alcohol abused or physical. Xa uqala ukuthi uzibhaqa ngapha kwezithixo ukumangalele for assault. You get the point? So be careful. Nikhulisa abantu abazawutshata ngomso. Amen. Amen. See, a home of grace, mistakes will be made. What matters is whether grace is the first response. Grace does not overlook problems. It deals with them without destroying people. That's grace. Don't condemn the behavior of your spouse. Mistake. Deal with the act of action, not the person. Didla ngothi ke kwi-counseling nina niyathandana funeka ningayilibali funeka nixelelane thina soyi-two we love each other but kukho le nto esiphazamisayo so that you both now dissociate yourselves kule nto enenzela xabisa nina nilapha noyi-two ni-right ni-grand but kukho le nto so masiyilungise le and iyakwazi ukwenzeka yazi sitsho abantu mna sebesilwa bexabana besilwa kufike omnye azogezela umyeni kamama apha phambi kwakhe uyibeke ekaleni leyo babaxabene adilishane na awunokwenza loo nto kumyeni wakhe umyeni ade acinga uba ayisi-right ithi yawuphela le athi siqala apho besila can you see uba siyakwazi uyenza le nto so ndithi ke ngoku khanisebenziseni positively thina siyi-grand shootu we love each other but nantsi le nto isiphazamisayo so let's both deal with it siyisote niyihlanganyele niyibhakanyele soze ningayoyisi nina noyitho ni-right niyathandana ninani nantsi le nto nimoshayo yile nto kulula ukuthi xa beyibhaqile uthi wena uzolungisa uthatha icala baske bahlangane ngaba namo yena mntu siqabeza
ngokwani kuzithi uzolungisa qha umoshe uthathe icala. Joy is not a luxury, it is a spiritual wisdom. Homes that laugh together, play together, and celebrate small moments build a culture of gratitude and resilience. Maka kudlalwe. No, so nahle ni serious. Ke kudlalwe. Siyadlala nathi singabefundisi bandlini, asingabefundisi bandlini. Umyeni bandlini. Ilava kankosikazi bayitata abantwana bam. We play. Mhleli nje umdala wami. No. No, wakho. Usesithandwa somlingane wakho. Imagine nomfundisi bayifundisi singabefundisi wonke ndade wakhe. No. Ucela la makhosikazi ngesahleli nathi nango. Ngenisahleli? Ayisebenzi lo wena. Makudlalwe. Yabo xa edlula bhansa umuntu nje. Uzaba nento hayi man kwenza ntoni? Uyayithanda phanga ukuthi. Yeah, later. Uzayibona uyayithanda xa ungasayenzi. Athi hayibo. Kanti ma uyenza ubana nento hayi man yabona wena. Uyayithanda ngobekeka and uqalele mositoko kuba akathethi what she thinks. I told you. So ibambe ithebane timing bambe lawe. Ukwenza into kokuba kube mnandi endlini. Xa ungekho man khunjulwa man. If awuyo sanguine and it is inyanzelo ube sanguine, but iba nendlela yakho yodlalisa umlingane. And uzayimessage xa ungekho. Iba nendlela yakho yokudlalisa umlingane. Yabo? Ngoma bachathile ngosabantu abalapha. Noma ufika nje uthi big baby. Small baby. When you know, when you don't know, uzayibamba ngase. Find your own way. All right? Oyintoni ilibele ku physical intimacy. Awufuna ukuyodlala niphakathi kwabantu. Yibani ne-pet names zenu. Umxelela uba ngoku konakele ngifuna lo. Uyibize ngohlobo lwenu noyithi bane-codes zenu. I-understand ninoyithi umchazela uba accept kunjani. Uyayiqonda nanku uzabadlulisela khona umkiphi because uyibambile uba uthini. Asatsibi maziko ngoku. Asatsibi maziko. But bane fancy way man, a romantic way. Kuyi code yenu. Ingabe too obvious. Yavula. Ingabe too obvious kodwa ingabore at the same time. Ingabore ngoba xa ibhoro zakuta uyitsho athi oh nkosi yami yabona. Mayingabore, mayibe fancy, mayibe right, mayibe khapha. All right? Are we together? Now, sikhulisa abantwana. Hayi xesha lami manje sikhulisa abantwana. Proverbs 22:6, train up a child. Ngendlela afanele afundiswe ngayo ukuze xa selemdala angayilibali. This goes along. Remember, ndiqale ndathatha first segment besithetha ngantoni? Nge-happy couple. Sathetha nge-happy home. Ngoku sikhulisa abantwana. Are you with me? So it's very, very important ukuthi singayilibali into kokuba uThixo usigosisile ngaba bantwana.
ayingobethu noba sithi ngabethu. That is why xa belahlekile uThixo uzasibuza ngabo. Xa belahlekile and uba balahleke because we failed. Hey, we will give an account. But xa umntana ethi xa mdala azikhethele ukulahleka yakhe ke. Kodwa wena yakho indima ubuyitheni? Uyidlalile wamnika i-solid foundation. Wagqiba waba ngumzekelo ungabi ngunonkala. Wamnika umzekelo right. Funeka xa umntana emosha ube nesibindi sokumbuza ubuyibona phi ke le nto yenzayo. Uyifunde because you know akhange ayibona phi endlini. Because ungambuza loo nto beyibona usakuxelela. Le mpi yanamhlanje akakuxelela sibeni. Akathi not wena tata. Not wena mama inaba nguwena. Exactly. Ubuyiqonda nawe bayinyanisile. Because abantwana bethu they mirror us. For instance, mna ngingakwazi ukunxolisa unyana ndithenga izihlangu every 3 months zesikolo. I knew ndim lo because abazali bam nabo babetholela izihlangu zamandlala ngazo isoka. Ngebreak hayi. Yabona ndithenga le butter toffees. Butter toffees. Iveki yesibini imhlophe phambili. Ikhuthuke ikhabe ibhola ukakhabela ukhaba namatye yonke le. Benamaxesha edle kodwa kakwamba ngenyango bacawa abathi asanele. Please mthengele isihlangu. Hayi don't worry fake vaseline xa ndifika esikolweni sigcwele uthuli sithe inyawo. Ndiye etapini ndisusa uthuli ndiphinde ndithi vaseline yam ngene eklasini. Ngebreak zebholeni ngenyawo. Zabuya ndiqhola nayo ndikhatyi. Xa besithi ngaka laa nto ndandithengela ngazo ndikhatyile. Bathengele isihlangu. So when my son was playing football, there's no way andikwazi ulwana le ntwana. Andikwazi uyilwisa le line because ndim lo. And that one ndifikelele kuloo nto ndazola ndaxola apha emphefumlweni. I just made peace. Ayafuna ndithenge isihlangu qha. They mirror us. Mirror us. Nyani umjongo umntana umjongo ngokuqoma madoda. Ndiyimi lo elikhulu. You will see yourself. You say unless you lie. So how can someone be consistent? So to ubeke bound uphinde kwa wena violate. Uphinde uyimove. Be consistent. Children do not need perfect parents. They need consistent ones. Show up, apologize when wrong, keep your promises. And bayakukhumbuza kuba awuthembisi nje akanidi noyibhala phansi uyibethelele. Be consistent. Show up. Yabona thina ithama lam lidela sweleka zange layandibukela nakayi-1 ndidlala ibhola. I grew up an athlete. I grew up ndibaleka esikolweni athletics. Inter-houses, my dad would be home so akhona into ethi nam ndandingayilindelanga. Sasothiwa kanye sibona ootata babanye balawo bazobaqhwabela but uyazi soze endlekelo yendlu. But I knew how I felt when I did not sing. So I showed up for my kids. Namhlanje I still do that. It's very, very important. It's very, very important. Now my daughter said Cuba, but I try and connect with her every day. In milestones, I celebrate with her. The best way I know how. Show up. Be present, emotionally and otherwise. Imali asonto kuphela edingwa ngabantwana bethu, badinga us emotionally and sibe present. Show up. Ungathi kuba imali umnika uthi akonto ayidinga ucinge fanele uba akwanelanga. Show up. Discipline with love and limits.
What do I mean? Boundaries are acts of life. Children who grow up without consistent limits do not feel free. They feel unsafe. Rules with warmth create security. How is it going to nyani? By understand the lendo yomthetho. Apha enkonzweni kumabandla kuthiwa a-conservative. Khulisa ulutsha ngabantu aba-right bazabanika circle of friends, no GF, no BF, yonke laa nto ubona uba engathi abantwana bayayilwa le nto as ambassadors bathina. But hamba ngoba observer xa beseyunivesithi, ngoba observer xa bekusidazini, see how conservative those kids are. Bebodwa laa nto besibafundisa yona ingathi bayayirespect ingenile. Kufuneka thina abantu basebenza nabo phaa kwezi-university siyobathomala sikunono sanotreatana ngalo. But no mfundisi no ayenziwa le nto enkonzweni babodwa ke ngoku. Ayenziwa umfundisi le nto enkonzweni suba soft umfundisi no baba kutsho chairperson wesidazi. Suba soft umfundisi no wrong umfundisi. Ubonto kokubeza mfundiso zingenile. So i-boundary ayethu ningamcaphukela umntana. So overcompensate kuba wena wawuphetheke kakubi, andifuna umntana angaphatheke kakubi ube nguvula zibhuku uyamosha. Naye akafilishi safe kwi-treatment omnika yona. Speak life over the children. Your words become their inner voice. This is why so kuba negative. Uhleli nje uyakhalaza. Uhleli nje uyagxeka ubatha loo nto abantwana nabo bazakhula be-negative begxeka bengaboni into entle eright komnye umntu because bayikhapha kuwe. When you speak you create ebantwaneni babo. So speak life ebantwaneni. Bless the children. Botata nguyi-priest phaa ekhaya. Bless your child. Speak words of life. Speak prosperity emntaneni wakho. Ngophuma kuwe uyithatha as gospel. Speak life to your children. Speak life to your children. It's very, very important. Your words become their inner voice. Tell them they are loved, capable and chosen by God, especially when they fall. Makalazi uthando lwakho engekawi. Athi noba uwile but akhumbule uba ndiyathandwa ekhaya. Angabaleka ayozixhoma. Ngobe uwile. Andiyazi xa uthetha kakuhle ebantwaneni goes a long way. Naxa uthetha kakuhle nomlingane. Yabona thina sihambayo. Xa upakishela le shirt nale suit nale tie uhambeke. So wedwa so urhalela uzitshintsha uvi voice. So wedwa erumini akekho umameka ubuxelela uba le outfit ihamba ngalo. So her voice rings. Nakuye xa ungekho ubumshiya umyalelo imoto kuyacheka ipetrol. Manje ungacheka umoya amavi zonke zazinto. So awukho akonkosi utata kabane bethe. Your voice is there. True or false? Can you tell it so? So that goes a long way. Model what you want to pass on. You can't give what you do not have. Le nto ofuna ukuyidlulisela abantwaneni yimodelisha. Ububeka umthetho apha ekhaya ungifikwa ngexesha elithile. Apha ekhaya yaziwa xa ungekho uba uphi nawe ipractice. Nawe umama ekhaya makangazibuzi xa mama ubutata uthi andimazi. Abenyana angakwazi umama ekhaya because khange utsho. Nawe umama ekhaya umkile oko ubuchuntuzile netshomi. Akakwazi utata bayabuza utata umama uphi. Ndimazi bantwana bam. No, it's not right. Xa kusibeka umthetho apha ekhaya mawugcinwe sithi kuqala. Model what you want to pass on. Model what you want to pass on. Ufuna abantwana abakhule bengabantu abaloving and respectful. Be loving and respectful. Endiphantsi kuyilibala
kunzima ebazalini ucela uxolo ebantwaneni. Zifundise ukucela uxolo emntaneni wakho xa uphazamile. Noba umngxolisa ubungafanelanga umngxolise. When you realize iyakuye uba usemfutshane kuna ugobe umjonga apha emehlweni and apologize. Soze umntana akudelele ngenxa yalona into okunayo uyabona into okokuba my father is human. And uyakwazi acknowledge xa enze into wrong. Ukhulisa umntana naye ozawuyenza lonto kwabakho abantwana. Ukhulisa umntana ozawuyenza lonto nakwintanga zakhe. Ayenze nakwabanye abantu abakhulu into okokuba awukho weak xa ucela uxolo kuba urealize into okokuba uphazamile. Model what you want to pass on. Make sense? Yes. So this is our class. Then we interact with the presentation. Last part, happy churches. The family is the church in miniature. Which you got the white, but we saw 2017. So even the local Adam and F. How strong families build tribal congregations. It's very, very important. Benevolence must not turn out come from this. Warm worship. Couples who have resolved conflict before Sabbath morning bring peace into the sanctuary. Funeka ugadeke usathana uyayithanda la nto ukuthi xa kanye senizaphuma ibe khona nje into eniphazamisa kungena umuntu walisebuqunjelweni nofike konzweni unokuduka. Be careful of that. Conflicts azilungiswe before iSabbath ziyalungisa kungena impolo kwi-sanctuary. A church full of reconciled people worship differently. Ukuve xa abanenkondo apha kunoxolo uyeva manje atmosphere ungena nje ukondo yabona apha ba right mana abantu li right elibani iatmosphere iyakuxelela and ungumuntu i-energy yakho ayixoki kumaxesha amaninzi. Your energy ifana xa umuntu all of a sudden sele engasakugini. Your energy will never full. Your energy will tell you ikhona into engekho right. Hopeful testimony. When a couple publicly credits God with saving their marriage, it gives hope to every struggling couple in the congregation. Sometimes at the very moment they need it. As once to give that testimony, isave abantu abahleli phansi. Because xa sehlele enkonzweni, we don't know ukuthi abanye abantu badlula kwintoni. Abanye they may be at the brink of divorce. But ngokuma kwenu nitsho uhlobo ukuthi xa nincede ngalo wawunciba intando emtshatweni wenu, you're giving them hope. Mhlawumbe omnye ebezixelele okokuba namhlanje I am moving out. Ndiyamshiya. But ngokuma kwenu abangamele give you testimony. Let me give it another try. Stable leadership. Pastors, elders, and people in healthy marriages lead the credibility and emotional wholeness. The pulpit is only as strong as the home behind it. Yeah. And ndidilisha nabadala bam. Because my district mhlawumbe ndibe nabadala namakhosikazi abo. I share that with them. When a pastor or an elder is bleeding, uzayiva pe pulpiting uba uphela kuthi. When I am bleeding, nizayiva nihlele ezitulweni, the pastor is bleeding. It's bleeding all over us. The pulpit is as strong as the home behind it. Amen. So, inhlala kahle emakhaya yosulela ibandla. Xa ku wrong emakhaya, ba wrong enkonzweni. Ba wrong enkonzweni.
generous service. Happy homes produce generous people. Families who are not consumed by internal chaos have energy left over to serve, give, mentor, and invite others. Because all right,